martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami, diasini rohami Tuhan, na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami ma hatam na badiay. Marasini roha mahodihami, todim todi parbadiay ma na mangarajay ate-ate do pikiran nami be. Asa takas sutangihok kami, jala takas huatu sihami, hatam na badiay. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita di minggu sadarion, ima minggu info kapit, tersurat di buku Adung Bidutolu, mamuka sian ayat 40 sia, sahatu ayat 57. Adung sian si Jeremia Bidutolu, mamuka sian ayat 40 sia, sahatu ayat 57. Tapai hutihu madirohata, hujaha madihita. Sai mababa do ilu-ilu ni mataku, dang marpasadian, dang marhasonangan. Pai mamanata manonggor Jehovah sian banua gijang. Mataku pahol sorohaku, taringot tu saluhut, boru ni hutaku. Sai di paburu-buru musuku doau songon pidong, soadong paralaan. Nunga di redepon nasida ngoluku di bagasak godung, lam di topasod dope batu tuau. Nunga pola di salpui aek uluku, pola hudok, tosma anon hosaki. Jadi, hupa jauh-jauh magoarmu ale Jehovah, sian godung apala na bagasi. Ditangi hokodo soaraku, unang tung padau pinggol musian hoi-hoiku, dohot sian angguk-angguki. Jono doho diari ujuna jauh-jauh au tuho, nimmu do, unak ko mabiar. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, goar ni mingguon, info kapit. Lapatan na, jowon na maaw. Molo adong na majow, adong na mangalusi. Disungguli guar ni mingguok kita, asa majow Tuhani, lumobi ma ditiki hagogotan. Marhite guar info kapit, disungguli hita, na toktong dorade Tuhani mangalusi hita. Molo-olo hita, majow ibana. Hurian ni Tuhata, dipartikianon, gogodo soara ni portibion, mangela, dohot mangujuni hita, asa unang majow Tuhani. Bisu do si bolisi mangujuni akan aporsiai, ditiki hapusohat jolmai, disido si bolisi mangela jolmai. Uas ni rohani jolma dipake si bolisi mangela jolma, asa uduk tu ibana. Marhite hamaleon, hasangapon, dohot ngolu parugamoon. Songonima nang namasa diturpuk jamita sadarion. Alani i disungguli hita majow Tuhani, asa monak kita di pangujunan naro tu bagasan ngoluta. Huria na hinaholongan ni Tuhata,
masuk tu horong syair do buku adungon. Buku adungon manurirakon taringot tu Yesus Kristus nama naon na porsuk ala dosa ni jolma. Jala turpukon magobarhon ngoluni akana porsea di Yesus Kristus. Manang songo dia pe balga dohot borak ni parukilonna sai marsihoho do ibana di bagasan habengeton makirim di pangurupion ni Tuhani. Dihaposi rohani akana porseaido nani do ni goar ni mingguta sadarion info kapit. Jowon nama au jala alusakuma ibana. Ala porsea akana porseai alusan ni debatado akana jojo tu ibana alani i margogo ibana mangadopi panguncunani. Huria nahi naholongan ni Tuhatta nang pe adong na somajalo si Jeremia panura ni buku adungon alai mamereng tu akka ayaton torop do padibisuk di padan narobi madok si Jeremia do haroroan ni buku adung di bukuon diadukon haleleng seni bagas joro asing ni biddu toluon gudang dope di ayaton na dipuka hobar tu parjojorna patuduhon balgani dosa ni halak Israel. Ala nunga songoni gabi diadukon si Jeremia mai tu debata. Alani i huria nahi naholongan ni Tuhatta bohado tutu molo masa pangujunan di pardalanan ni ngulutta ahado narikot si patu pauta marhite turpuk jamita sadarion tiajari mahita na perjolo unang madele alai makirim ma di asini rohani debata. Di ayat 40 sia sahat tu ayat 50 masai patardo di pasahat panurirang Jeremia tu debata marhite adung nasinurakna duka cita dok ni rohani bangsoi na masai bagas ala hamamago ni Jerusalem dohot bagas joro ni debata. Ilu-ilu na diedehon marhite adung patuduhon na masai balgas itu tu parukilon ni pardagingon nang dipartordion ni bangsoi na aguakuta aguatano dohot aguan bagas joro ni debata bangsoi alani ido didok dang marpasadian dang marhasonangan air mataku bercucuran terus menerus dengan tidak henti-hentinya. Alai saluhuk nai patuduhon parukilon na macai borat situtu hirana sotar tuhuk bangsoibe parukiloni ujungna gabe tu matangis ma bangsoi diganup tiki. Mereka terus menerus dan tak henti-hentinya menangis. Huhut marpanatap tu debata paimahon pangurupion. Di situasi nasongoni aka amang inang nang tuhita dipartikias sinuaingon disungguli hita unang madele alai makirim ma di asi ni rohani debata. Jala oddo nagabe parsiajaran di hita. Kejujurata napatar ditiki pasahaton parukilota tu adopan ni debata. Arsak ni roha doho parukilon ala ni krisis ni ngolu nata adopi. Bahkan
hira kehilangan identitas diri hita. Alani aka persoalan nata adopi di tongani keluarga, huria nang bangsota saluhut naing matabuan, jala tapapatar tu adupan ni debata. Marhite pos ni roha, sai na ditatap debatado hita, mengadopi parukilon nama sai borati sian habangsa habangsana nabadie. Jadi adong do sada keluarga nama sai burju mamora jala paradongan do keluarga on. Donatur doon di akka punguan songoni nang di tonga-tonga ni huria. Dakya marbilang-bilang keluarga on molo pasahaton si pasahaton na tu tonga-tonga ni huria. Hape di sadetiki borha manasida tu Jakarta laho mengadopi anakna nasasadai holanido tubuna naing wisuda sian fakultas kedokteran. Sajam adorang soborha nasida tu acara wisudai dapok berita ma natoras nai anak sasadanai nanai wisuda dokteri kecelakaan di tengah dalan nang borhat tu lokasi wisudai laos mate disi. Ngabui tabayakon bohado perasaan ni na tua-tua nai mangangku bobar manasida tu debata didok Tuhan. Memang ikut tua udo pamasaom muna songonon dang adong be na asing ikut tua udo lehonom muduk-duk ni perukilonon dang adong be na asing holanido anakku holanido tubuhku jala sajam nai wisuda gabe dokter ma ibana habe ikon mate kecelakaan tu debatado nasida mangangku bobar aka amang inang dang madele nasida margogo do nasida mengadopi sita ononi. Huria ni Tuhan ta jarang doboi jepak kita keluarga nasongoni di parnguluan senoaingon. Gudang jala toropad do jolma murah-murah madele ala ni duk-duk ni sitaonon doho parukilon na masa. Hidup banda disungguli hita diturpukon unang madele molo masa akka parukilon. Tu debata matahe angkukon jala pasahat parukilon. Napadua homma amang inang nanaing parsiajarat tasiat turpukon ima unang tapangasahon gogo dohot pikirata. Di ayat 52 di pasahap panurirang Jeremia do pergumulan na secara pribadi tu debata songon panurirang nasai di paburu-buru musuna ala di pasahat ibana hata ni debata tu bangsoi taringot tu panghukuman nasiat debata naro marhite Babel gabe di paburu-buru jala naing bunuon na ibana diredep poddo tu ibana gudang akka parukilon. Na masa tu panurirang Jeremia masa donang ditikion. Naniai ni panurirang Jeremia boy dotong di ai akka na poso ni debata akka na mangulau kasitongan dohot hati goran. Gumodang dohalak na lomoro hana mabige jamita na tabobegion. Nasay mabay mekel dohot las ni roha. Jala dang gudak kalak naradi rohana mabigi jamita na mamisang. Jala panurirangot taringot tu uhum nanaing rotu hinta. Molo sota ulakon paretta ni debata di nguluta. Ujungna saya dong do na poso ni debata na di persekusi. Ala barani madok dohok mangulahok kasitongan
dohot keadilan di huria nang di masyarakat. Alani i turpukom mangarahon asa hot hita di integritas nang pedicurigai manang ditulak kita ala tapasahat huhut taulahon hatigoran dohot hasitongan dan gogodoh pikiran na di pangasahon si Jeremia. Songonima nang soso-soso tuhita asa toktong holat tu debata tapasahat pergumulat ta secara pribadi. Unang tapangasahon gogo dohot pikirata. Naing marsiajar hita sian hata ni debata na mandok. Unak ko mabiar. Tuhita ditikion macai relepaddo. Hataon mangalehon pos ni roha. Ketabahan untuk bertahan. Batuduhok kabaranion menghadapi tantangan, ancaman, tekanan, persoalan na borat na masa di nguluta. Gudang dojol mana babiar ni tikion mengulah kasih tongat doh atinggoran ala ni ancaman ni portibion. Alai hata ni debata mandok tu hita unak ko mabiar. Barani roha biar ni roha dohot biar ni roha do na jut mabahit jolma gabe dang mangulah katigora do asitongan. Ujungna gabe sarobang ibana dohop pertibion. Debata maddo asa unang mabiar hita nang pe macai belga ancaman ni portibion naing pamatehok kita. Ai didongani do hita mengadopi sude akka namasa di portibion. Huria na hinaholongan ni Tuhatta diigil turpuk jamita sadariodo siak kita. Unang tapangasaho pikiran do hagugo otta lahu mengalului jalan keluar di akka parukilon. Songoninang dohot manaluhon portibion. Di sude usaha natabain lahu paujukon akka parukilon na ada adopi ikot toktong ukap rohatta manukut Tuhani. Marujahat tulomoni rohani Tuhani do nahu bahinon di akadalan na tapikiri lahu paluahu dirita sian hagogoton ikon saita sukun tau pasangapot Tuhani do manang na pasangapon dirita. Alani i molo ditugihon turpukok kita asa toktong marhaposat tu Jahoba lapatanna jolo marguru hita tu ibana di sude si bahenota hobar tu si mahita mamakke gogo doho nasa dalan lahu pasauton lomo ni rohani Tuhani. Torop dojol mana mangasaho pikiran do gugona mengalului narikoti jala lupa manukut Tuhani. Dapot donian akan nasinakapan nai alai dang sonang rohana. Alai dang mardongat to Yesus ibana mengalului nasinakapan ni rohanai. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta manok tong mahita marhaposan porsea jala jauh-jauh tu Tuhani molo masa ujian parukilon dohot hagogotan dihita. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madihode bata Jahoba naung papatarho katam na badiai tu tonga-tonga nami ditikyon. Suaton bagas hatam na badiai na mangaleho gogo dihami lumobi ma jupa masa parukilon dohot hagogotan. Unang madabu hami Tuhan tupad delian. Unang gogo doho pikiran nahu pangasaho kami. Alai huaso doho hagogo omuma nahu patujolo hami di pardalanan ningolo nami. Amin.